phiro haino haino no ani tini kwtal video o, tini belai kheno sal tongthotok ekdom. Norokni yang bo wngkha na tini satung paiya hai da, comment khai sabai di. Hwnkhe hwnkhe satung bo paiya hwnkhe bo belai kheno sal bo tongthotok. Hwnkhe ang khe bachaui nai wngkha mwkhang rok sui twi yakrok khogwi. Tabuk haino hai nokhor jabokha ang. Hwnkhe norokno kaisa manwi phunukgano, aswk khungo tamo manwi amswk wngkha tamo hin sanai uansugwi maya manwi no mankha nai tongdi norok. Hwnkhe iko o manwi wngkha mikhumu athukiri miya da wngkha mo swkango ang nukha do pukhiri bisingo ta. Hwnkhe obo se ang uansukha o mikhumu chamaya wngkha na hinwi nai aphuru omswk kiyokya khuta kisa bwkhwrwi hai wngwi tongkhu gorob rere. Hwnkhe ang aphuru saimanliya abo mikhumu chama jat da chaya jat hinwi hwnkhe tini phungo hwnkhe ama bachaui nai thangwi naikhe na pukhiri bising habwi hwnkhe amo se manwi rwkha mikhumu athukiri. Hwnkhe bwswk mankha naidi teibo pernani tongkhu bo kwbangma. Obono rangchak manma bai baksa phung ai kheno. Hwnkhe obono rangchak manma bai baksa phung ai siri siri manwi rwkhe ba. Hwnkhe ayango amai babu hwnkhe sida kwai kumun khaklaimani marung sukai kwkrang kiring khe haino ri tonglaikha. Kumun kumun no khago wakolok bai. Hwnkhe o koi dino hwnkhe kwai painai rok phaiya wngwi tongkha. Hwnkhe haiphano omorok to phalya jat. Oborok chanani bagwi se khaklaio kumun kumun no. Hwnkhe a phalna hinwi phainai rok oborok no hwnkhe kwthwng phalwi nai kumun khagri phano narwgwi mankha mo ta. Obo se o koi dino khai o kwai khaknai rok bo phailangliya. Wngkha buphuru khe bole mar mar phaio sida haino bar bar. Ek din kaisa o se koita bes jani phai kun saimanya. Hwnkhe o koi ek din wngkha phaiya wng tongkha borok kwnwi no wakolok nalaiwi wngkha chekhra bai khe khagwi tonglaio. Amai babu. Hwnkhe phungni mai chaya kho babu khe to chai paikha na ama chaya kho tai ang chaya kho nana tabuk chana nai tongo. Tini le belai kheno sal tongthotok wngjak suk ang le watwi rok do phaina si do. Watwi phaikhe le kwchang sinai kwchangma hapnani bagwi se abo hai wngwi tongkha na. Tini belai kheno tongthokjak suk ang khe sal naisigwi. Tamo bagwi hwnkhe satung amswk belai kwprap khe phaiya ni bagwi. Kwprap ya, phaisukya tini satung pura se. O top wngkha a babu swkango paitwi himani sotro bongol chikon chikon. Obono o top chikon chikon o sewi no kai rwbaimani naigidi. Kaisa hwnkhe top se kulokliya, bono ha o se kai ma rwsinai. Bahai jani kotor jada chikon jada. Obo khe kaisa chowi se thangsio. Omo pai tongmani dino no kisa debwi thangkha. Hwnkhe haiphani koro berdom nai phaiya hwnkhe hai ma tongo. Hwnkhe bosok chowi thangkha, abono sabjani bo taisa kai rwkha sido, ama da kai rwkha. Yango khe moso chara rwmani bwchlwi sarjak, hwnkhe obo tabuk moso achaiwi tongo. O jaga o dui tinta bes hai kwlai thangkha moso achaiya achaiya hinwi nai. Tei onyo rokom moso rok bo kairwi rwmani, takhai puila jeta kaimani obo achai tongjaokha. Hwnkhe oro kirogo hwnkhe kisa kisa doniya rok hai sari rwmani ko bwchlwi se sijagwi tongo. Twda achaino achaiya, hwnkhe oro kaisa moso achai tikhai ko moso bwsa. Teisa haino hai naiwgrana amani barini mwkhwtwng twda achai baikha. Oko achai baikha kisa kisa denta rok, obo masanani lerkhu belaino. Hai ko doniya rok le datin masa wano tam bagwi hwnkhe obo le datin tor bwla. Hwnkhe obo mulai da wngkha, laisak da wngkha, tamjani omo khe datin tor satikha. O kaingo tamjani bo doniya da wngkha, tamo wngkha abo dupasa abo wng tongkha. Hwnkhe yang ko obo khe sure doniya bo khe ang saimano. Ang obo haino ang hwnkhe mwkhwtwng rok kaikha hwnkhe sida ang dati achaiwi naina muchungo belai kheno. Hwnkhe bwthai rok mwkhwtwng rok kainai bwthai rok thaijak nukha belai kheno bwkha swrango. Khum phano wngthung, mwkhwtwng phano wngthung, jesphano ta. Wngkha kainai bubar barjak rok nukha bwthai thaijak rok nukha belai kheno bwkha swrango. Hwnkhe norok bo da ang hai comment khai sabaikha de. Ama yang phai kwai khosai tongo nailagrana bono. Bag rok twijak. Nwng bo thaisa bag kuphur se san bwlasa. Bag kuphur kai hai khe bwlasa ang aro. Bag kuphur ka thali bo khata. Tamno. O ma thali bo khak paikha bubar da khak bwlai. Nwng kono hade. Tamno kwthwng de. Ih kola sor rogo tongkha thaisa thainai. Naikra bo sap khaijak yang tongkha iko. Bwthai se nukliya, bwlai mamang sap khaijak yani bagwi. Obo tam bubar sabai gedi kisa friends rok. Oboni bumung tamo? Naithokmani bubar. Iko. Ei, kain sok tong khe kwai khosanai. Kwai khosa twtwi no kutugwi tongo ano. Wngkha kwai khosano poncho chukya hinwi hai kutugwi tongo, eko bag twi khosai tongo bo. Obo khe kwthwng hinwi loss nangjak kha pubo. Mane adang madang painai bo phaiya hinkhe bo tabuk loss wngkha hai ta. Amo koi khosai tongo. Bo nukya sani hinwi nai video tisai tongmani ta ang siring siring khe kok saya oi. Bo koi khak tongmani obo se hai khe naisingwi rw hwnkhe ba at kaisa jam jani lasima hai khogwi video tisa ba se hwnkhe ba lasima hai wngkha ta hwno. Hinkhe tabuk khe ang haino kam kwrwi bai ko. Am bagwi joljagwi tongo ama bo ano koi rok se khosano chukya hinwi nai. Haino sala aram nangjak ba bagwi ang yang waisa ayang waisa yang waisa ayang waisa haino. Thakchikon song ayang waisa nangkusong yang waisa haino guriwi tongo ang. Bor thana se nor tini. Bor thana nai. Joranya. Nailagra na phadi, busuk kuwai mankha bo. Ayo, thwikha tini gula busuk rok bai yokhakjagwi. Ayo, hai, bar bar tam yokhaksa boi kono hala bedek kwthwi se mar bole. Ko. Tam nong kuwai ba swijla hai mang abo. Bo jaga lukhlai nani? O ma takle nung male samung dagi tongkha. Omo tamo se kuplung kuplung obo hili kede. Tam biyang so. Biyang o. Lukhlai phaikhe sat saka tubui nai ko kwbangma oro no phoranai rwnai. Hwnkhe yang saka tei bono bag khitari rohor nang thang rwnai yang beserti kirima hai bo wngo kisa. Oi, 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 oi. Ai hi. Ei, kutuk jakha, kutuk jakha, kutuk jakha. Biyang sano. Guys, kutuk jakha ba bai. Ang beser twi rohoro hwnwi nai kwlaina kirijagwi nai tomung sitra hwnwi kutuk tongkha. Ang khe uansukha, aro bo tola se hinkhe ba ang twi rohorkha hwnkhe shortcut bo. Ang nokhorya sani no daui man sogwi tongano hwnwi nai yang twi rohorkha ta. Omo se tomung sitra sitra hwnwi kutuk tongkha ba. Hwnkhe nahari thasing gulap busu bai saprujak mani bwkhanai kobor hai wngwi tongkha. Ang aro nang tagwi ko. O bag o, bag kuphur tang phanya san hinmale bini protein khagwi danani bagwi se sano. Thalik bok belai khagwi paikha iko bo, buphang belai hai rok no bwswk khe bo thokjak bini khadya choba amani. Nokhorwi tongo ta hai hai. Bini logi to tongya, bini logi tongkha samung dai jago. Niko khakmang khakmang ba boro ano kutugwi ne wakolok berawi biyang thang paikha. Nor khe tamni tongwi sa twi rang baklaisa? Ha? Tamni rang baklai tong tisa tei? Naro to kaisa, o to kaisa jaga jaga hai yak yak. Khama talangna naiwi kodara. No tin thanai da hwnkhe o bichorono. O bichoron da wngkha mo? O gamsa kwpra. Kamalghat. Sabo. Bwkha obo ta. Tam hwnai kiri ta. Phungni mairok chai paikha tabuk hinkhe. Phungni mai chawi yakonai ang teisa haino hai nokhor jokha. Salo omar kheno nok bisingo tongkha hinkhe ekdom twi polom polom tamjani aram nangya hai wngwi tongo. Sal thandani bagwi hinkhe phataro no satung kwrwini bagwi aram nangwi tongkha hinkhe bo haino hai mai chawi thakchikon song yang nokhola sok tongphai jokha ang. Hinkhe ayang o nogo hinkhe pikoto phaijak, pikoto songni mai rai tongo sini yang school gana bwkhakni. Hinkhe mai ramani naina phaikhe na mai tisana rok da nai saimanya. Hinkhe pikoto phaijak twi nwngna hinwi. Mikhuma athukiri manmani aborok phunugwi tongo ama pikotono hinkhe tabuk khai oro sokaijak ang. Ang khe muphurai bwthai khagwi tongo iko. Bwthai kwbangma. Iko. Ha? Khaknai. Ang watwi kisa kisa kwlai tongkha se. Watwi tini bai khwna tongo khwnao kisa. Khagwi rwdi sao hinkhe kisa khagwi rwsiwano. Help khai rwani mano kisa. Bwthai kwbangma wngwi tongkha. Belai kotor kotor hinkhe thokjak yang le. Aboni hwno belai bwchwlwi roko roko wngjago belai kotor hinkhe. Thokjakya. Ha? Swnwi rohornani? Hajibo. Iko yang oborok tamo hamya wngwi thangbaikha. Sobai rok. Obo khe tamo kwra boya wngko boya wngkha sa. Chair bai se kaisa thangna nangani abo. Aw, ang char sakani bagwi khak tongya. Bedek rok se sasui ma tu ang khe. Ayo! Musombir busu se suplajagwi tong si yango. Kana nang si ang bo. Watwi phai tongkha guys, chini yango kisa kisa khaiwi. Pa, tok rok bo. Ayang char bisingo se habwi ma khaksinai. He, paper o daina kadi. Dari, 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 dari. Dana no kham khe khajero he mang khe sala. Khana he ya, kham nokla kham bage. Thangka piko to, haini khobor thangsa. Bai ko ama se. Phone twi da bungo mai rwkana thang. Watwi kwlai khe, watwi. Watwi kwlai khe. He, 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 nagari. Aswk man khai ko. Paper sa. Kwnwi ya. Watwi wan manjaknai si hinwi nai kama bo thangka piko to thangka yang babu tabu thela twlangwi thangwi tong mai twi salai hinwi piko to song mai rakha bla. Hwnkhe se tini khe tamjani watwi wai rwkha kisan bagwi. Bejal khainai. Hwnkhe iko chwngno se rohornani hinwi khago hwnwi hwnkhe ba. Ang nukha hwnkhe ri rohorkha hwnkhe ang kisa khakchorwi rwkha hwnkhe ba. Twi phaikha piko nono twlang di hinwi samani. Piko to chaya phu. Muphrai bwthai rini jinis hinwi bo sugar bwla. Sugar barjak aboni bagwi chaya. Hinwi sao hwnkhe khaklai liya ta watwi bo wai tongkha hwnkhe ba. Direct rwna tabuk. Ego bangsuka. Milok yango tei khaksa miya sarigo saka bazaro thangwi paitwi hinmani babu. Obono no milok, abai thok rwi chakha tak phungo. Yango muya khe nosto wngnai si hinwi nai rugwi nai tonwi rwkha ro bati o. Watwi wai tongkha watwi iko naidi. Sida pene pene kwchangma haprina bagwi watwi wai tongkha na obo. Tok rok bo iko kwchangjak bai tikha. Ses khe ekdom pura chila phila khai khibai khe oro hasing rugwi tonwi rwmani o tok rok sida no bosta rok uri ri rohor bai kha. Watwi wai tongkha ang oro kutul maya wng tongkha. Khasi khe se ma thangra nai. Nor boro thanai. Sai khna rwdi thike no boro thanai to bag rok khati lai iko. Sari bor thanai. Joynagar ang khe ni chali kha. Tamsa swk thanana aswk rak rak. Beraina bagwi khusi nangjagwi. Tini phani jat phaiya jat sare. E, bobo se domo phaiya tang khaisa na. Phaiya. Hapai di. Bag bai ako bai. Chwng khe tabuk ama song Joynagar thalaina nai tongo tini phaiya jat bo, hani hai ano setting khe biklangkha. Hinkhe nana bo tini pikoto songno thera thano saimaya kho. Hinkhe nana thangkha khe ang saichung wngnai, hinkhe jodi nana thangya pho hinkhe nana bai kwnwi wngnai. Diporni tak phano twi tukuya kho, ama song tabuk nokhor laina nai tongo hinkhe obo rang ri kwlang thango, o dara no rwjaknai bo bo phungo a narwkmani. Hinkhe bono thangwi ang sarigo rang ma rinai. Hwnkhe iko yango ama song nokhor laina nai tongkha, borok bike bai thanglainai hino, yang khe watwi sari paidorop tabukno, hwnkhe ama kha yango lama kotoro kanai hinwi nai swkang swkang thang chokha. Babu khe tabuk bike tikhlai tongo, bike bai thanglaina hinwi, hwnkhe ayang lama bwskang thang tongwi khe ama khai, hwnkhe borok tini phaiya po, hwnkhe ang saichung nai. Twi tukuya kho tabuk phano diporni tak bajiwi tongo. 3:40, hinkhe ama song to thangwi paikha, 12ta digi hai rogo Joynagoro berai laina thango hinkhe wngko wakni mai kwrwi wngwi tongkha, wakno mai rwnani hinkhe sarigo wak ada rinani bo mai kwrwi wng tongkha hinkhe ba ang twi tukunani swkang songwi rwsinai hinwi nai tabuk ang wakni mai songwi tongo, mai songbaikha hinkhe se twi tukusinai. Yang wakni mai songtwtwino ang bo mai o khuima hai wngwi tongkha tamjani bo. Watwi bo dui bela phaikha tini ekdom sal thanda wngwi tongkha thasingo wngko watwi wai tongo hwnwi se ang wakni mai songyawi lerwi ma tongo tamo bagwi hinkhe watwi wakhai songwi maya wngo twi kwlai or jagao iko yang kwpla. Kwplani bagwi watwi kwlaio hwnkhe o tin bai se kholobwi ma tono oro tin phala se berajak hwnkhe o tin bai se thapa kholobwi ma tono hwnkhe ba hwnkhe ang aro sani tukuna naimani hwnkhe bo bokhorok twi sinai hinwi, miya se bokhorok sui paimani hwnkhe bo swkango. Hai hinwi wakni mai rok songwi yakoni waisa bai twi tukusinai hinwi tabuk khe tukunang swkang songwi tongo ang wakni mai. Obo songbai khe twi tukusinai. Yang o murani kaka bo phai sokoijak, hinkhe babu song khe nogo se kwrwi, hinkhe kaka rang rinani phaio hinkhe ani yago no kwlang thangkha hinkhe ba ang obo tisai rikena wakni mai songwi tongo hinkhe ba. Phaigra thung babu song to tini phaiya hinkhe ba. Kwsa. Bura wngya khubla. Bwkhanai simi kisa kwrwi. Tini watwi se dui bela phaikha aboni bagwi kwchangma hai wngwi tukui maya khutak phanse. Wak bo wahada ri paijak phan teha pungwi tong. Kaka saichung saichung bura wngjak kha pung khe bo sai tong. Babuni se bwkhanai kwrwi hinwi. Hai phano bwkhanai patla khe rajak bwla aboni bagwi si. O yang murani kaka. Dati tukunani hinwi uansuk phuru hwnkhe yang mai bo munlangliya doi no. Sida ang bo bera waphi mang chwngnai jat mamang rwinai dati. Sogwi tongkha. Omo se khamlangliya. Oboni chehera naibigiri kisa. Hujakliya bo, hujakliya bo, haikhe paisinai. Rwjawi tongkha. Ako daily daily bahaile hui mansinani bono twi rok muthungjago, wakni mai songjago, chuakni mai songjago, bahai mang singkhe ba bisingo simi kwchwng abo bo. Hwnkhe nai nai gwnang tisawi ma tungo markhe. Songbai khe mai ko, mai se ta sachidi waisa no pura pungwi se marung suka ekdom pura diba dip khe rikha. Sida bo o malik phaikhe kus kutuk jaknai kha. Ujon maya hinwi ako songwi obas kwrwi hinkhe ba waisa wuisu se je somoi ama nogo kwrwi he ama khlai maya rok wngwi tongkha hinkhe simi se khaijaknai hinkhe ba ujon maya sida no puila phuru khe emne se mokol kotor hinkhe ba ang ba. Puila phuru hinkhe waisa no pengjak ya wngwi se mokol taisa tubui nai bailing bai kwbang khe rikhe ba waisa no erwi thangkha ta hino bang suka pura. Hinkhe hor off khai kwlang sinai, mani kheno hor bwtharwi nai, obo simi haino hoki simi khlai kwlang sinai, hinkhe aro sani ang tukui pai sinai, ang tuku sani no bo kiyogwi tong satu. Hinkhe uansukmani twi tukunani swkang do wahada ri painai kha horni bagwi hin tongmani hinkhe naigra na abono. Wakni mairok songwi yakunwi tabuk se ang samung pai sio sarikni twirok tukui yakui paikha tabuk khe. Hinkhe sanjagwi tongkha. Babuno, babu ano rang ri kwlangmani, o sin parani khoroksa dara no rwdi hinwi nai. Phungo a narwkmani, bono rang rithai tongkha, obo se ang pogwi tongo, sanjagwi thangkha wakni mai songte songte no hinkhe. Tabuk muitu manwi rwkha hinkhe tabuk rwi phainai. Hinkhe horong tongkha yang mar kheno. Hinkhe nana thangya tini. Nogo no thunai tini. Piya phainai po hinkhe ba. Iko dogo soliya ang. Tabuk bajiwi tongo 4:45. No nugwi mankha nai phatar light rok rijak sanja wngkha belai kheno. Hinkhe wakni mai songwi se tai waisa ang wakno ada riwi nai twi tuku sio tang hinkhe twi tukunani swkang wak ada ri maya ang. Tamjani hayungo a dress bai tei bisna rogo kai miya hayungwi thango hinkhe omo khe waisa bai ri paikha ta ang. Twi thang tong. Hai, o tam tangwi rikha laso, oro. Naimari songno jago tam jan tangwi rikha bo dugan hai khe. Nai gena nogo da tong. Table ni bab nogo da? Nogo da? Nogo riya? Ai basing rang rwthai tong kubulasa. Kuso. Sido 125 taka ni so bab khai. Bang tino. Anor 5 taka no gong kaba. Oh. Oh, bo khai to, obon kalang mani, anoro bang tino gong ang bang tiri phai ta. 10 taka no ri kalang man bo khai. Sanjang sukap lek. Horing ya sini na ang ekdom tukui pai dorop si. Hinkhe asumsa muitu manwi rw hinkhe ba horing ya sani ri phaikhe na hinwi thangwi tong. Kaki ana hari wana jaka sain sain kok sao hinwi. Ani camera mar wngkha, camera ekdom sitra man mar wngsuka. Wngkha flashlight bai se obo wng tongsio nukjagwi, teibo sitra mankha nukjak tongsio. Hinkhe sarikni mamui rok to songna nangglak chwng, tam bagwi hinkhe phungni mui rok tongo, phungo abai milok thokri songmani oborok tongo, hinkhe ba abo tongkho tei mui bo tongkho hinkhe, naigena wngkha fridge o wngkha nugo tam hinai. takhum bwtwi. Hinkhe toktwi nogo fridge o, hinkhe ang obono baja serwi chanai hinwi tong mai chamani somoyo lengkha. Phat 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 khe thangwi phaimani. Nogo sok tong phaikha datino. Tei tubui phaidi rok mai o phuio hwnwi nai ko. Obo chai paikha cake kaisa. Obo bo piko to pairwi phaimani sipo nana no chadi hwnwi nai hinkhe bo chawi nai tamo omo bomtwi khulugwi rwla hinwi sao hinkhe bo khulugwi rwwi nai chawi nai kaisa test khai nai nai bo thokjakya hinkhe ang chai paisidi hinwi sao hinkhe bo ang thaisingo paper sisikjang tonwi rwmani hinkhe tabuk mai o phuima hai wngo hinkhe ba twi tugui phaiya kunui. Chai nakha. Cake. Chandrakala, Chandrakala. Chawan tao. Mami rok songna nanglak na bwla chwng na. Salto mai bo songna nangya, mai bo cooker o kwbangma. Ma thaising diporo wak no ang ah jaga ni ordek ri rw. Hinkhe cooker ni sincha ma jaga ta. Hinkhe khwna phungo hinkhe asiri siri ang bo doi bachai mangala hinkhe khwna o hatal nani hinkhe nanan bari wngnai hinkhe ba ang tak sarigo no mai akorok songwi ready khe tonwi rwkha ta. Ama song to phaite phaite hinmani no leri thangano onek dipor hai khe sari rok phano mano hinkhe ba. Hinkhe thik kwrwi borok phaikha hinkhe se ang Agartala thangnai hin tongo. Hinkhe ani samung paiya kho, Diwali rok paiya kho, teisa thangpinai hinwi se ang aphuru teisa phai paio. Hai hinwi borok phaikha hinkhe se ang thangnai hinwi naisingwi tongkha. Hinkhe borok khwna jodi phungo phaikhe phungo ang sari digi thangnai, hinkhe hai khe Sunday rogo thangsinai. Jodi khwna thangmaya hinkhe Robbar o thangnai ang Agartala o. Horni mairok chai paikha tabuk hinkhe bajwi tongo 7:30, tini dati mai chai paikha, diporni mai chajakya. Hinkhe mui to tamo songkha norokno thaising saka, hinkhe tabuk mai chanani kisa swkang dorok, hinkhe toktwi bajai seri akonai mai chai phaikha ang tabukno. Hinkhe yango watwi bo tem tem tem, tabuk wawi tongkho, tini tabuk je ta wawi tongmani bai hinkhe tini ni tin bela watwi wakha, tini phung aimani. Abo bo bisi kwbang ya, kisa kisa khe khlainai, hinkhe tabuk wawi no tongkho. Hinkhe tini ni o video no ang omswk jora hinkhe no narwk sinai, hinkhe tabuk ang video yakarwi rwnai, hinkhe thangwi nai video norok, hinkhe kha khaio norok chajak bai no hwnwi ani vlog, hinkhe chajak khe kaisa like rwdi, tei share khaidi, comment khaidi, subscribe khaijak korok jara ani channel no kwtal nai tongnai rok hinkhe please subscribe khlai rwdi norok kisa. Hinkhe haino hai kwtal video tubui norok bai malai phinai. Tini baga aswk nong sinai, hor kaham norok jotono no.